Nos ta aki na aeropuerto pa nos por encontra cu e seleccion di damas di Aruba, cu ta regresando di Corsou, unda nan a caba di competi den un Caribbean Queen Tournament, asina nan ta yama, pa prome biaha cu a organisa esaki, unda Trinidad tambe a participa y Corsou, y Aruba a sali number 1 den e tournament aki, ganando dos wega, un empate y un derota, pero el a sali mihor di nan. Y un di e victorianan mas grandi pa nos, sigur ta contra Trinidad. Trinidad ta number 77 di ranking di FIFA y Aruba ta 185. Pa gana un team na 77 ta algo hopi grandi. Y pa prome biaha tambe debuta hunto cu e seleccion di Aruba, Sonia Verhoeven y Bonnie, cu ta dos atleta di Hulanda, di seleccion di Hulanda, y Sonia Verhoeven ta di Ajax den caso aki, a scoge pa cuminsa hunga pa e seleccion di Aruba. Nan tambe ta yegando cu e seleccion aki nan, durante aki rato, y sigur mi ta kere como aprecio pa e logro grandi aki, ariba un competencia di asina nivel, nos ta aki na aeropuerto pa felicita nan y encontra nan y asina sigui inspira y motiva nos hungadornan di seleccion pa por sigui escala di nivel, pa Aruba su futbol ta creciendo y nos ta support esaki tambe. Hopi, hopi exito na e seleccion aki.